showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobua estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kere mambia ya Ndizi TV, obwansu. Ndetoumeranire iga iga buna rinagotebia, nigo togokwanera amang'ana igoro ya nomination ase omoroberio bw'ekeumbu kera rituko ria Jumatano, naboigo rituko ria Jumamosi gochakera chinsa isato goika chinsa isano, Ere togokwanera amang'ana amange igoro y'obochori, igoro ya siasa in general ase orogongo rwa Gusii, eyio ne ekaunti ya Nyamira naboigo ekaunti ya Kisii. Anene mono chingaki echi chi'obochori nigo totagete tokoarigania abarai ao ao abwo bagotokwanera igoro ye chikura naboigo batotebia amara amaroro abo ekwanereti igo bono ntorarete amagenderero ase Gusii yaito. Rituko ria rero nigo tomobwate kerosio ndieki oyo nigo akabeire omonogeri omotang'ani kegima bw'ebunge y'ecounty ya Kisii, naboigo nigo are omonyakerogo bw'ekiama kia ODM, abwo babwate obochori oboke gose nomination rituko ria ankio. Bono bono ase enchera ende engiya kegima TV ya DCTV nigo yamorigirie na komoreta igaa ase baria bare abanchi b'ekiama ekio erinde bamanye na emeroberio naki yabekirwe goika bono iga. Igo bono noare iga iga neyemo ase eyemo ngochaka tore gokwana nere ase TV yao ya Ndizi TV. Bono bono nakwariganirie kegima ase TV ya Ndizi TV. Mbuya mono. Yes. Mbuya mono sana. Eh, kerosio ndieki mbare batakomanyeti labda bakorora rero omonto nare ogore etibi rituko ria rero Iyo. otakomaeti ande ake motebi ngaye ning'o omoe mogana mokeigo erio tomanye gosoa amang'ana ye ekiama kia ODM. Inche nkorwa kerosio ndieki nakabeire a- inche kwanza nomowakili inde lakini nakabeire Espika, inche nabete espika ya Kisii County engima entang'ani. Nkaba ore emiaka etano emetang'ani, nkarwa oro ngacha ngatiga, naende nkairana egasi yane Y'obowakili. y'obowakili. Lakini bono iga, ninche nde echairman ya ODM Kisii County. Naende narabereire engaki ase obochairman, sang'ina inde vice chairman, barwa ororo naba naende chairman, naende nairana, bono iga inche nde chairman. Ang'e egeka ki'emiaka erenge kwarabeire ororo ase ekerogo eke? Korwa korwa 2005, nabo ndoche ng'a Ang'e nakabe engaki eria ekiama emiaka kegochaka. emenge ase geasa. Igo nabo obwate obomanyi obonge igoro Inche y'ekiama nanya kia gosuka ODM. korwa chama naende timbiribeti ng'a ninye nabere echama eye nagenda eyende, nacha eye nagenda eye, timbiribeti binto ebio. Inche echama yane ne ODM, leader yane Raila Odinga, naende na abanto bande bonsi pi iga abwo ba bare ororo, abwo nabwo mbiribeti nanye gochenji. Naende tindangereti ninche chenji bwango iga. Okay. Bono bono rituko rinene mambia rire, obochori twabochakire gose nomwaka oyo omogima, obochori omotienyi o gatano na gatato chitariki kianda. Bono nomination negendererete ande mono ekero tware tokwanere igoro buna mweroberetie inwe buna ekiama kia ODM. Namang'ana naro amange akwanirwe kobwatekana noko ogochora kwa abanto baria bagochia gosoa ase chitariki echi chiobochori obwo bwa chitariki kianda. Bono totaete tokwanere ritang'ani emeroberio goika bono iga. Ng'ai yaikire y'obochori obwo bw'amambia? Ase obochori obo iga bwa nomination, twa emeroberi aria, twakorire emeroberi yonsi pi, nonye yarenge emekong'u, twa promisiri abanto baito ng'a ngocha gotwara tore free, fair, credible and verifiable nominations, Twabebereiri, lakini ase eng'encho ba konya mbabwate eng'encho bategeneti ng'a ngocha gokora tore free, fair and verifiable nominations, abange babo mbachieti gotu gotuegena. Lakini rero, buna twaika rero iga, abande bachire banyorire ase tware gotrain abanto iga aria Kibiti road tware go explain gotrain chi Chi clerks. chi clerks. Presiding officers, na baria bakong'a arrows. Bakumire sana ng'a ndoche abanto aba mwamineti ng'a mogoteba. In fact mpaka bono iga, buna buna nare gocha gocha nchera iga, abanto nkobori bare ng'a mambia nominations nekaro, yaani ng'a abanto mbara believe ng'a nomination nekaro. Nekare mambia. Nomination nekaro, and nomination we twakorire everything, we are ready, twatomire chiclerk chiachire into the polling stations, mambia gwansera saa kumi na mbili. Chia mambia. Chia mambia. Chikura chiaansire goakwa mpaka ta chinsa irenge, chinsa ikomi na emo chi'amarogoba, toma gwansa kobara. Ande ake ebiteseni mbirenga mobwate ase orogongo ase totebe ase ecounty ya Kisii, ebiteseni mbirenga Ase ecounty ya Kisii engima, igo tobwate elifu eyemo, mia ine na hamsini polling stations. Polling stations. Polling station chiria nachio echio tobwate in Kisii County. Togatwara chi ward 45. Togatwara chi constituency 9. Eh, tallying center eyemo togotwara ya county ne chi constituency echio chionsi 9 ngotwara tore chi tallying center ororo gose what we call the command center. Yes. Goeta goeta. Igo echi ntochibwate naende nchire identified, naende ngokora chire egasi. Okay. Yes, nchigende. Ebifaa mogotumeka bionsi biaikiranire, kera egento giaikiranire. Ebifaa biaikire, naende ebifaa ebi twabitumiire ase ogotrain abanto baito, we etogochi koba completely digital. Isakara no isakara kabere nonya erimo ndiyo. Egento keria ng'a ogochi komaki iga nkeiyo. Nkeiyo. Igo okoenda iga aria, oborigwe erieta riao, obeke egedore, omanye korwa ororo erieta erio o vote once. Okay. Naende, notema koaka ekura kabere, tegoaka. Okay, inki omonto atakeire ritang'ani? Naende ning'o ning'o otakeire goaka chikura ase nominations ritang'ani? Intwe we are dealing ne party, the biggest party in Africa ekorokwa ODM. ODM nebwate abafuasi baye. ODM nebwate abanto bare registered buna parties, party members. Abwo nabwo abanto togo deal with. Onde bwensi otari registered, nonya noria ogoteba ng'a inche am an ODM member, abande bagoteba ng'a they are ODM damu. Lakini onye taiyo emember, Naende erieta riria rikaba iga aria ase Office of the Registrar of Political Parties, tagoaka kura, naende ntomotageti near our polling station. Okay. Ntotageti, because security twabekire, goika emokani, tabasa kooroka ororo. Igo nki omonto atakire gocha na kerokio? Omonto agocha ere bweka. Kebande, Agocha bweka, na ekebande. Naki na Na- voting card gose Voting card yaye totakeire. Bono ekebande keria ekero kwabekire enamba ya ekebande, it will show ng'a omonto oyo Nere oyo. no omonto no no omo ODM are. Okay. Onye toiyo omo ODM egokana. Naende abanto baito bake ekura boka no ODM. Na batoka batano boka nabo nabwatire bare gose ne ward gete. Abwo nabo bagodecidinga ng'a ogochi koba Ase ase eng'encho gokwaika gokwanera igoro ya digital voting eye Yes. naroche yakorekanete ase ecounty ya Taita Taveta Yes. batumegete digital. Korende abanto mbatebete na abande mbare batebete na nabo yare gotoka, abanto baria ba marieta abo atatakeire kobo atokoo naende bwaka kabere. Naki yare konyarekana? Kabere yaya, kabere aro tinkwegena. Ekogera ekero twarenge konye launch, nyaretete issues chinsinini, but bagateba ng'a they are going to do trouble shooting. Barusie ebinto ebio. And it has been egento ekio negento giatemirwe sana, giatemirwe, omanyete bono iga, totang'anerete IEBC. Intwe buna ODM, atotang'anete IEBC because we are completely digital. Lakini bono omanyete gotang'anera IEBC onye morarete amatoke amaya arorekana kera omonto aye abe satisfied igo bado Aya, ntorancherana buya tore. ng'a mwabatang'aneire. Eh? Aye, aye John, Eh. ingogotebia naki, Eh. onye emistake ero, gento kende gionsi kero ase na human beings getwara ka mistake ase Ehe. Lakini onye emistake ero ere minimal, yaani egento egesinini, geta affect anything. Eregister ngochia riarete omochando chingaki chi'ogoaka chikura chinde chionsi neba nomination. Eregister yaino ngaki ki eikerete? Abanto aba baregistete goika ngaki ki? Eregister yaito iga echete mpaka February. February chitariki renga iga? 28th. 28 February. Eh. Igo onye okonyora. Twabegete engaki eyio omanyete what happened angotebie John, ODM tware koregister 100 shillings. Okay. Abanto bagateba 200 shillings ne chibesa chinyinge. Togachika mpaka 10 bob. Okay. Bagateba chibesa echi nechinyinge. Bono eparty egateba okay ase eng'encho totaete abanto baito be beregeste, tokabeka ebe free. Naende omanyete abanto mbaregesteti, abanto bachete koigwa, bagacha konyora ng'a etwabere serious bono ngocha goaka tore chikura using the party register. Nario bachete bono koregister abange. Mbaregeste buna nyari baria iga iga, mbaregestete abanto abange Abanto sana. abange. Eh. Na ase ande buna bogetutu iga, mbarechesete more than 7,000 people. Okay. Goeta goeta mbarechesete abanto abange. So bono aba bande mbare baria ba abasiereri, omanyete abanto abange na abasiereri ngotegerwa rikwe. Omonto agoteba ng'aki. Eh, ngo ninche ng'ende ninche ng'ende yasiekwa. Naende baansa igora igora gaki extend twa extend naende baigwa Okwo nogoteba ng'a ankio omonto oyo ogocha abwo oregestete bweka gagocha abwo rieta ria goika chitariki echio gwateba erieta riaye goika goika ritoko rieta rieta ria ritoko Yes. naende goika ake ekura. naende goika ake ekura naende Okay. akonyaka digital Okay. Eresa ngo igoro ya digital eyo mogoteba ODM mwaretire etang'anete ya IEBC kera ntoramanyana inki ekio. It is a paperless, it is paperless. Ase ogotumia ekwene eh, Chi laptop, eh, eh, chi eh, computer, iPad. iPad. iPad gose tokoro ng'a Chi tablet, eh, tablet. yeah. Ne tablet. Aha. Bono aye ekero okoenda iga aria, etablet eria okorusia ID card yago. Ba key in your one, your name. The moment ba- they key in your name, riacha bono, it will pop up. Then bakobori ng'a ba- babori ng'a eywo ogwake kura, egento nge yaani maswali naro aria Naro. agocha agocha igoro aria. Yabori swali ki ogwakera gavana, ogwakera senator, ogwakera ng'o, bono aye egento ogokora, nogokora ki? No Ase eshiti eyio gotirimboka ase risakara erio bakobori, Eh. ngebwate korwa omogavana, omo women representative, gotirimboka mpaka omo gotirimboka MCA. mpaka mpaka MCA. Eh, naroche chiri Chibicha ngocha chiroo kabisa. chibicha naroche ase nare naroche chi ebwate mpaka chibicha chia Chia chiabanto candidates. yeah. Yeah, Nachiro aspirants. chimobegete ororo Ee bono. Okay, eh, IEBC nkorora ere bakoreta chibicha echio yaani bakoreta ebi ebifaa biabo goika aria chibetiri chiaera amasasi taiyo estima teiyo ase nare gochia emete ime Nonya ne internet teiyo onye nero mogotumeka, naki mwebangire erio korora ng'a mroberi ebinto ebi ngocha gokora. Ekiagera ntoika mambia, chinsa ikomi na ibere mambia, rieta riane ndiyo, gose gechara kiane nkeri gosoa, ebinto buna ebi naki mwebangire. Intwe omanyete twarani korwa IEBC mono, buna yakorete ebinto biria binde iga aria, buna biabete, bono toka improve, toka learn ebinto bire korwa South Africa, Ebere tokarari korwa from America, be- from you know we have, we have gone all over the world korora ng'a inaki chikura chigwakwa. So ebinto ebi twarorire bionsi benchmarking we have improved on it. And by the way tiango te Kenya iga abanto mbare abang'aini, Kenya iga ntobwate abanto bare computer savvy, ntobwate abanto bare bamaete ng'a naki bagokora ebinto ebiya, lakini ekero basomire korwa isiko aria. So abakenya mbare aa abang'aini babekire ebinto ebio, totaete ekero bigocha koera. Mo inwe moratebe gose mbuya bire gose mbobe lakini I can assure you ng'a Mambia. mambia they will work eh, estima ebinto ebi ritang'ani mbire charged fully rero Goika bono. bono iga mbire charged fully tokamanya korwa tokabeka e backup ntobwate Masasi. e, e power bank kera eyemo nebwa- nebwate power bank naende korwa oro tokamanya korwa tokabeka aria ase tokare amasasi naro na egenerator nkobekwa ere ororo in case Ekwende geko Chinderete echi nchibe ase ebiteseni ebi gwateba bionsi pi eh, bionsi pi ya 1450. Of course. Chinderete We kira are ase. prepared. Eh? We are Eh, prepared. mbokie gose nkorora Gose nabo tokare- mbokie bore torore gose muri pre- We muri are prepared. prepared. We are Eh, seriously pre- prepared. Okay. Bono obochori boraetani chingaki chiri botakere rende ase eng'encho ere either abanto banyoru gose abanto bare eraini Ngwa- mbaegwe ribaga bagenderere goika bakure. Hapana. Aki ntoikoru ntoikomenta chinsa echio. Aye onye buna 6 nte am goika o 6 maambia nkonyorora abanto bago bagoaka chikura. Kegoika 5 we stop we start we go to the tallying center and by the way buna ogoaka ekura iga iga it reflects at the tallying center naende yabara. Etallying center ye county. Ee bono. Okay. Eh, ase gwateba na candidates goika bono iga bare 1450 taibo? Yes. Eh, bo- bonsi. Eh, polling, polling, polling stations. stations, yes. Candidates mbarenga mobwate goika bono. 103 we have 103 candidates iga Kisii County korwa egavana mpaka MCA Okay. 103 Ababunge barabe bare eh, bono me- bari bakuria ebirogo bia obobunge ase chiconstituency kianda. eh, insa kwenda insa kogotebi Eh, Bogetutu igo bare babere okay. Bogetutu chache north Eh. Oche Nyaribari chache igo bare babere Nyaribari chache south. Na Nyaribari chache na eyemo Eh. Nyaribari chache na eyemo I'm just going eh, Around iga. Eh, then you go to Nyaribari Masaba, there are 3. Ogende ma- Bobasi, there are 3. Ogende eh, Machoge, mbaro mbare Maubi, Ehe. mbare Omando, mbare na eh, Kibagendi. Eh, nare Eh, Eric, Eric Osoro taiyo. Na Na Eric, yeah, actually there are 4. Ngate bare around 4. They are, they're not around. There are 4. There are Eric. four exactly. Na Eric, there are 4. Na mbane bare. Eh. Eh. Bono abwo nabwo aba abwo SM bari. Abwo nababunge bana nakwana bo. Then aba MCA bari abwo nabange bari. Aba MCA and I still I can tell you mbare ngabari nimaete bonsi. Nomaete mpaka- bonsi pi? Even names. What's engineer chairman? Okay. I Karungo know all karungo that. bake. Eh? Gose nomaete egasi yao. Eh. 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 Ng'ai otagete ng'asere? Eh, chiakera aiga story Kitutu Church South. Kitutu Church South. Karu, just a few. Eh, I, I will tell you. Yeah. Eh, iga, eh, Kitutu Central, there are 5. Kitutu Central. Omove to Kegogi, I mean Kitutu Chache Central oende Nyatieko, one. Oende Kegogi, two. Kegogi the maate the other side is only one. Okay. Toche Kitutu Chache South maate iga iga, I mean Kitutu Chache North. Nobwate Eh, ase Monyerero, nobwate ni- record yao. Just- just Bono ase buna bare abanto bane naende bare potential torigereria nonya ekitutu chache south tokwanere eke. Yes. Aba bane Samuel Omwando naro, Anthony Kibagendi, Yes. Dr. Maubi. Maubi na Na Eric Eric. Osoro Abuga. Eh. Aba nabanto bare potential Abanto abwo they are very strong. all very of them. strong. Yes. Naki mogochi ko pre- prevent a fallout? A fallout we Ekiagera ekero oyomo agochia kobua, aba batato aba bande bagotigara, nabanto bare strong. I can- Baraamua I kogenda can tell you- ebiama binde. Nkera ki morigetie koba I, I maintain? can tell you our constitution is very clear. Na nonye nabaiga onye mbae strong bonsi, nabo tokorigia omonto onde omwao onye kare strong. Lakini I can tell you abanto abwo bare iga abwo bonsi pi, abwo gwasoma, they are very very strong. In fact Kitutu Chache is a litmus test eh? Igo bare very strong and we have talked to them. We have even differed nobabori Anthony Kibageni. We have differed with them, we have differed with Omwando, we have differed with them. But in a sitting, togokwana ba blame blame game chiacha na ba blame di ba blame yono nyoka ba blame no ningo. Lakini at the end of the day, our talking inki tomi tominetie omanyete, we want to become one thing. Okay. We want to become ng'a onye ori gokobua obwate abande. Okay. Onye gokobua because gaki eserekari enene negochi koba. Eserekari enene. Ehe. Omonto okobu oyo okoegwa Eticket. eticket aba bande nabarabwo goika baegwe egento kende. Nabo bakoegwa intwe aria igoro national government. Okay. Naende bakoegwa egovernment ya Arati because we, we know Paul Simba Arati is going to win. Okay. Nonya nere bakoba kende iga iga. Bono abwo ase eng'ana eye ya nomination na omochando obeire. Abwo nabo omochando ore Eh, omonene. inki gekoera abande bakoegwa direct ticket naende babwate abanto bakoba bako compete nabarabwo. O- Buna ase ensemo ya obo women representative Janet Ong'era Yes. eh, na Donya Toto Yes. oyo ochete Donya Aburi O, ere mbwango iga acha korende Janet ere Obeire ase ekiama ekio kia ODM for some Twabeire time. nere for long. For long. Buna It's okay. anche, eh. Lakini rende tinkagete nokoba ase ekiama for long naki gekogera oegwe direct ticket. Inki gekogera motanchete ogende baka engori Donya nonde mpaka na Janet. Bono tiga ngotebie. Equestion ng'a Janet naire eticket or not, it's not true. Janet taraigwa ticket. Okay, what is the truth? This is what I want to tell you. Go ahead. Bono tore goteba ng'a monto taiyo nonye ne gavana eh, Paul Simbarati oerwe etiketi iga. Otherwise etiketi erwe obuu eh, John. Bakonyemanye and in fact goika monyebeke ase etv ekworokia ng'a etiketi eri Janet yairwe. Onde taiyo kwarorire oirwe etiketi? Nkwarora okorobekana kwa abansa town na Yeah, but what I'm trying to tell you, Janet taraigwa Ticket ya ODM. Egento kere ororo nkeri ng'a there's a lot of speculation, abanto bagocha gokwana, abanto bateba Janet oirwe, abande bateba taraegwa, abande bateba lakini the truth of the matter inche chairman I can tell you very well, monto taiyo oirwe ticket. Nonye nonye nonye. Nonya na oyomo. Okay. No, ah, even one, onde taiyo oirwe. But- Lakini em- enkwana nere ororo. Eh, inki gekogera? Enkwana, enkwana nere ororo. Nonye ekero abanto ekenyoro bagokagera ng'a aye nomorogi, igo bararorire signs gose baigure egento gwakorire egento gete. Janet is a senior member of ODM. Yes. Naende kare nere ore ngodeciding ng'a gokoegwa and what have you. Bono iga, eh, be- Paul Simbarati nere ore the, the, the governor, na nere bono obere the leader, nere the team leader. Ongwae is our, is our patron. Ase ecounty ya Kisii. Yeah, so the omonto ogodecide ebinto bono iga is eh, Paul Simbarati. Tiga nkoborie, ase obogavana bwa ODM iga iga ase ekwende ticket eyio, Naki yatogete akaba bweka? Does it mean banto bande mbarengeo? Banto mbarengeo omanyete Inki batamerete? we put in an advert togateba abanto tiga ba apply mpaka chitariki gete. Chitariki echi chigaika omonto obegete amasakara bweka is Paul Simbarati. Inchera nere mwa intimidated banto bande. Inche buna echairman I'm not supposed to intimidate anybody. I'm just supposed to put a, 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 an advert and wait for people to offer themselves. And ogoika omonto ache atebe I offer myself to be governor. Goika omonto akwane nonya naye ose gotaka John, yango taiga. Offer yourself, pay the money, erieta riao rikorekana iga aria. Abanto baria chibesa chiato babekire chibesa, we will bring them to the table. So chitariki chiria chigaika, monto taiyo obegete. Tokarwa ororo, ngaka togaka esimira yaito tokabora naki. Naki moroche bono ere eh? We have only one candidate all over naende nonya ase ande naro abanto konya batara apply because baboete. Bagateba naende extend for another 7 days. Muga extend. Eh. Naende banto mbabegete masakara ime. So Paul Simbarati remained alone. Igo ngocha koegwa are ticket omanyete. Okay. Ere goika aegwe. Lakini these others like women rep they were six. Eh, senator naro omonto otabegeti. Eh? Abagocha oigwe omonto atebe ngocha kobeka ande ngocha kobeka ande ngocha kobeka ande. Ninki gekogera abwo babere bare ethreat gose enchera nere mwatumegete go intimidate abanto bande bagasoka? Eki Hapana, nekio totagete as tomanyere. a party, Gekogera boka babere batenenete. Intwe party, Ehe. intwe party we are supposed to be non-partisan. We don't care ng'a ngokobeka amasakara gari. Abanto babegete amasakara gari, Richard Onyonka na Paul Simbarati. Naende tokaganya abanto baria babe, we even extended abanto bakoba bagocha. Mpaka abanto abanto abange they didn't come. So bagatigara barabwo boka. Barabwo boka babere. Yes, women five. Later, muna sa muna eh, Machoge Church, omonto oyomo nachete age- agetokesa, na oyonde agetokesa bakaba three. Okay. Eh, Machoge rogoro but they remained eh, three. Oyomo eh, they were four, oyomo agakora ki? Aka get out. You, you know, the siasa eti angoteba omanyete enchera nyekore for a long time. Ingochi ere yatwara a lot of heat mpaka abanto basoka isiko. Naki naki buna echairman otarasoka nakorora gwakwana rimo igo ng'a eh, koburukana konde nkoiyo ase ekiama gia ODM. Yes. Erio ekero abanto baminyoka niga iga ng'a eh, mwaenanire etiketi ase women rep. Yes. Ase ochiabo babere gwateba barabwo mbo onde taiyo Mbuya obokoba. bare. Aiga ase bagopingwa aro gose oyo agopingwa. Nabo bono obotutukanu bore obonge naende nabo twairire chingaki chinyinge gokwanera ase egento ekio. Ekio getake oinyore nonye korwa chingaki chia amaega nonye obochori bwaetete. ODM yasiretie nonye ebiburugo bia obobunge tenyoreti binge. Tonyoreti. Tenyoreti nonya iga. Tonyoreti, yes. Ase eng'encho ya nomination. Yes. Inki mogokora eround eye, obochori bwa omwaka oyo bwe chilifu ibere na emerongo ebere, erio monyare goonchoreria ebinto, naende ebiama binde omanyete mbiroo, UDA mbiroo, DAPK mbiroo, monyora naende kerogo kende nonya nekemo. Ritang'ani tiga ngotebie, siasa naima chiasoa ase ODM, aiga ase ODM, tiga ebiama ebi binde you just go there and koegwa eticket. Lakini ODM buna gwateba there is heat. Bono nkwambori ng'a inki gekogera ntarasoka, nanarire heat eyio. Inche nabereirwe ninyemaete, inche omanyete nkobuturwa naro ne eredio, abanto babo bagocha bateba ng'a ekero ase twamobutire, yaani nabutu inche, ne nomonto nomonwe. That is not how tokobeka. Nonya na abanto abande bakora bagotama, nekero you know, ekoba ng'a yaani is competitive, abande batagete ng'a goika aende ase etebe ime aria. Lakini bono, Onyora ng'a ogokora nomination into na twagotebirie ng'a gogokora nomination bera magega y'omonto oyo. Mogochia koboka mambia mwanyora omonto ochire eh. Eng'ana nere gwakwanire abwo nokwabutirwe, abwo kwansa kwandetire ase eng'ana engiya. Eh. Eh, Samuel Omwando oyo narenge ase ODM Yes. akarua oo naende akagenda eh, Akagenda UDA UDA. naende akairana. Ngoteba nere omonyakerogo bw'ekiama kia ODM ase ekaunti ya Kisii. Yes. Naye noro. Inche tindi goteba. Who is the bona fide? Tindi goteba. Ning'o omonyakerogo bw'ekiama Inche kia tindateba ODM ng'a ase ni- ekaunti ya Kisii? Inche je John, tindateba ng'a inche ne chairman ya ODM. Inche ne chairman ya ODM. Tindateba. Omonto Tokora nare to ogoteba proof. ng'a ninde chairman, Naki tokora to inche- proof bono. inche ndatebe ki ne chairman. Inche ngoteba gose abana inche nabo banchorete, nkaba iga agwo. Igo inche tindi goteba na ne chairman inde. Na omwando, nonya oruete ororo, omwando is our chairman for a long time, nere orenge chairman, inche naye vice chairman yaye. Akarua ororo akagenda ase achiete, agatiga. Ekero arua oo, ngaso inche bono nasoete obo Ogasuma chairman. office. Naende ekero aika iga aria naende akanyora iga kende ndokari, naende akairana gocha. Okay. Bono ekero airana gocha, bono ne he is a contestant, he is an aspirant one, Yeah. naende mo respected sana. Okay. Naende tomoete an opportunity bare na Kibagendi, bare na Mahubi, bare na Mahubi. Eric. Yeah. Naende tore very serious with them. So Omwando is not a member of UDA or he is a member of ODM. Okay. A senior member actually of ODM. So naende I respect him so much. Bono ase bono, naye omonyakerogo, Inche omo- tari ng'a ase bono, inche omonyakerogo bono iga naende mbuya mono ase ngendererete. okobeka eng'ana eyio buya. Eh. Tobwate chinchera isato chiogokora nomination. Yes. Eh, direct ticket, Yes. eyio oraenane. Ntobwate negotiated democracy, buna eria kwarora yakorekana ya Consensus. eh, consensus. Mogoikerana, aye ntigere, naye oende iga gochia agwo. Alafu ntobwate opinion polls. Yes. Ng'aki egoikera mwa mwamanya nomonto one are popular, inchera ki mogotumeka, methodology ki mogotumeka, mwamanya nomonto one are popular, mwamoa eticket. Gose ekero mogo inwe buna ODM ekero abande basokire barobwo ba negotiatiri, batigeranire aye kabe obogabana aye kabe eke, inwe inki motarakorera boigo? We have done and the consensus remains our number one. Nsemo ki nsemo ki mwakorire igo? By the way, eh, igoro rioka ntwakorete almost 10 wards consensus. Eh, even before that konya twakorire echinde around 20. So ose korigereria ase e- e- ekwende yaito ya Kisii out of 45 ntobwate 21 batai batapingiri barabwo Bakwenda rioka. batapingiri around around the, the county barabwo mbapingiri 10 we have negotiated mm? around 10 we we have negotiated bantu ba- bancheranire and negotiation eyio nja involve ntwa involve opinion polls tokabori barenge batagete in fact abanto baria ba demand korwa batanga ng'aki leta opinion polls torore Oyo oyo okorete ki? Oyo ore popular. Oyo ore popular. So o- tokaboria aye ng'ai asegete opinion polls inki ogamorore eye ni eye nkwerende eye nkwerende eye nkwerende ntobwate ino info track ntobwate eria ende ero bono negoteba ng'o oroche otang'aini naye buya gokwerigereria. Tiga nkoborie. Eh. Ning'o mokoboria, naende ng'ai baboreretigwe? We have the commissioners ba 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 National Elections Board nabo bara Ng'o In fact, bakoboria? oyo ore yago ng'a Senteu. Se- okay whatever Une erieta eri- eri ria whatever Ng'a ng'o bakoboria omanyete nabo chingenchi chinde chi togotebia Ng'o buna gose bakoboria? eh, ng'a ning'o okagete ore popular. Tai ng'a ing'o okagete intwo ODM as a party the moment riria twaansa process ya elections mbabegete opinion ba pollsters baria bagokora bakaba they paid a lot of money a lot of money ase abanto abwo Bagokora kera eward, kera econstituency, kera ecounty. Naki nataka komanya iga, ase eward eye ning'o bakoboria omong'ina, omosae, Abwo aro tinkomanya naende nore naki ase. bagokora bamanya ng'a oyo noyo bwa ODM, ekiagera nabo bagotu bagocha baborie nonya omonto bw'ekiama kende Actually taibo ekeng'ao. ODM Ase eng'encho tai ODM yoka bagokora. Igo bako bagocha ase econstituency baborie ng'a econstituency who is who is more popular. And you know the methods they use, inche timanyeti. Because I'm not an expert in that. Okay. I'm only an expert in law. Tobwate ng'a I'm a lawyer. Ekiagera And I'm, a, I'm an expert constitutional law. It's okay. Yes, eh. Ekiagera nintake koboria na abanto nkweboria bare. Ng'a togakora obotuki opinion polls tukanyora nyarebe nere Ntobwate otang'aine. chicompany chire experts in those doing things. that. They do it. The methods they use, I don't know, but they come up with a scientific way. And I can tell you, it worked in Wanjari. It worked in Kiamkama. It worked in, in ma- many places. You know, we went to a by-election in Bonjari. We won. Yeah. We went to a by-election in, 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 in Kiamkama. We won. And we were using the, those pollsters, opinion Okay. polls. Okay. And, and they're accurate. And they're scientific. Eh, until omonto obwire nari tora approve. Mbabugete Ekiagera, already, eh? even these ones. Ase obochori obo obonene. Tiagotebi noche buya. Eng'encho to togokora ebinto biaito, Nyasae atwanchere, ntobase koba intwe bai mbaikanchera naende basareke, omanyete abanto gosareka bare. Toche kogenda buna tore iga, bono omanyete we are about 70%, tokorete egasi engiya kabisa. Togende iga, I can guarantee you, mpaka tonyore at least 7 MPs. Korwa ase At county ya least, Kisii. yes. Naende at least 30 MCAs. Of course, the governor will sweep, the senator will sweep, the woman MP will sweep. Onye togokora buya nero, eh? We need to go and sit down, toikaranse buya. Gose tokore, eh, you know, nominations. Ekero tokore nominations, if we get the right person, if, and even if we don't get the right person, eh, eh, lakini abanto bake babe satisfied ng'a omonto oyo nere batagete, they will vote for that person. So there is no problem, you have no fear. As we are, uh, we, we are on, uh, uh, on, on the journey, uh, we are serious about it. Naende buna bakora ebirogo iga, we are sitting down with these people and then a strategy. You know, I'm not running. And there are many other people who are not running. Na aba bagochi ko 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 ngocha bare toikaranse. Strategy ki tokobeka. We Mogotumeka. sit down and then we are going to win all the seats. In fact, if we don't win all of them, Tiga torabekere at least 7 and Seven at least nabwo 30 Okay. MCAs. Okay. Eh, chibesa ere bagoakana for governor ekiara president ere ntomanyete Chibesa ase omogavana chibesa chionsi pi first of all echigwakora Nairobi ase headquarters eye. nimbabegete chiria kiro Lakini position tatote gete eh. lakini tatote eh, for for presidency you know 1 Yeah, million. 1 million eh? Yes. Governor is 500. Eh, MP is 250. MCA is 50. Woman MP is, is 50. Yes. Narigeretie ase website ya ODM nkarora mbarigete baka Women people bakobori with the- MP barabwo mbabekeire chibesa chire inse Yes. ake why? Barabia. Aba women MP And the people are living with disabled. disabilities. Women omanyete we are trying kobagusa. Yeah. Tokong'usa bache. Okay. It's a affirmative action. Na even the youth and even people living with disability. Barabwo bagokora chibesa chinke 25 25,000 shillings. So far abanto bamenyete na oborema mbarenge bachire ase ekiama kia ODM batagete party nominations naende emeroberi ki mwabekire korana nabarobwo mbaase kounererigwa. Abanto bako run ase chi disabled bako run there are two. There's Bernard Agan here and there's another one somewhere else. There are two. Eh, lakini disabled omanyete ntobwate league ya disabled. Okay. We have even the president otenerete. Abanto bono iga bare people living with disability in Kisii County they are upwards of 75,000. Okay. Abo abo mbari bare eligible to vote, mbari bare bago participate fully, bare even in ODM 75,000. Abo tomanyete. Yeah. Abo mbare ororo. Women of course you know there are many. Mbare ororo Eh, abange. eh, The youth na abange. Yeah. Youth ero mbuya mbuya togokora sana ase youth. We are doing very well. So far. Yes. Monkoba mwabaire chi chinsemo chiria. Eh, tokwanere obochori amachori gose nomination chinde nchire buna ensemo buna ensemo buna buna Nakuru, Mombasa na Kilifi. Yes. Echinde chiabeire postponed ase eng'encho ya amang'ana ao ao. Yes. Ninki iga iga Gusii naro motati baete abanto enough time na ba- bechoke buya. In fact, go postpone elections is a negative thing. It's not positive. In Kisii, intwe twebangete buya. Ntotagete actually that nomination, I mean, ebe postponed because ntwanyebegete togateba rituko eri nario togocha gokora tokabeka abanto baito baikaransire, ba- bakorire bakorire campaigns, we have explained, we have had meetings with them, we have talked severally, so we, we are organized properly and we don't want anything to disturb us. Okay. Outside forces, naki yagatusumbuire mono. Twabeke buna bono eke this amendment bill yabekwa parliament yatokonya sana omanyete. Yeah. Kare omanyete tware goika ase ebituo abanto babwate ye ebinto bia amasakara bi batuguta gochia aria. Yeah. Bamanya gotereta bono eregister ya IEBC. IEBC, yeah. Bateba bono ekebande togotumia. Bono onye kwarenge omonto bwa ODM, abanto barwe eparty ende eng'ao, bacha barobera iga iga ase weak candidate, batuguta the strong candidate. Yabe obekukana. Bono eki nkeiyo. Yes. Bono it's only members of ODM who are going to do it. Yes. And we thank the people who are the Richikeri. Richikeri. Yeah, it's going to make us very, very, very strong. In fact, even UDM, kwa rachana bachete, UDA, they also realize that if they don't go that way, they have even, yeah, they are strongly candidates, abande they have, Babekire inse buna ase batigire boka Bari bare. omanyete nke nke ekero bagokora igo omanyete, nkabatwa omanyete ODM ng'a ng'aki togocha. Naende ngopimana mwarenge Etobi- ODM eh. na UDA nambari bagotang'ana gokora nominations erinde abande baibere abande. Ya- ya- ya. UDA barabwo mbabegete yabo tari tariki ikomi na ine. UDA mbamanyete goika batoibere omanyete intwe toma intwe Giekare torabana. obwate ebirenga na goika babaibere. Gose intwe tore abatabang'aini tomanyete naki togokora ebinto ebi. For and we have done it since 2005. UDA is a kid abachete moiso onde. Nabo nabo omonto agocha igoro lakini ebangete. Ng'aki are gamba gakire kibare Nabo nabo ekonyarekana. Takorigereria amagoso mwakorire. Amagoso Naki oroche abande baenderete gokora negotiated democracy erinde ba maintain abanto baria baroo. Negotiated democracy intate kogotebia that is maturity. When you do so, you see regional Maintain balancing, you see even disabled, you see women, you see the youth and you bring them. Abwo omanyete kwa mature sana. Lakini ekero ore a young party, you know, normally okonyora omonto akogwa direct ticket, agaiga tiga, kora iga, intwe nkomanyete nkorigia tore in scientific way. Ntogokoa ticket just bosa igo. We also must know how popular are you in the ground. We must always get that one. Lakini ase korigereria ekiama kia UDA giakorire ba negotiatiri mono more than ODM ase ebirogo ebio Yeah, ne yeah. bigoro. Nonya ndero aba korwa korwa ecounty ya Nyamira mbagende ororo nabarobwo bachia gokwana oyonde otigere oyonde goika mpaka we. Inki ODM nere motagokorera igo We are doing it. erinde ase ebirogo ebi bia igoro iga iga ebi ebinene. We have done it like now nagoteire ng'a igoro ntwa negotiatetie ebinto ebinge sana bia bia Aba MCAs, wards. ehe. We negotiated and we came to a conclusion. We are still negotiating noroche nonya na aba ebinto ebiga bia bia obochumbe we are negotiating. Okay. Ebinto nonya ebiga women MP we are we will Negotiating. negotiate until 5 pm Okay. tomorrow. And because consensus remains our number one priority. Because why consensus? You agree or you don't go. Lakini ekero mwagachia korwa omanyete etebe ime aria, omonto nagosoka ng'a iga naiberwe iga naiberwe, nonya taraiberwe. Omanyete abanto, kera omonto omanyete noe is a winner before the results come. Chisoge. Eeh. Eeh. Bono ntobwate igo tore ODM iga ere ase obomo bwa Azimio. Yes. Nomanyete zoning. Yes. Bono abaraiyo abaraika mobwate strong candidate korwa totebe ecounty eye eyemo in one of the constituencies. Yes. Constituency. Ase eng'encho tore in Azimio ebiama ebinge. Baike aria batebe na bono omonto oyo ntoikobeka ensemo eye ntoikobeka monto bwa ODM tobeke gose Wiper ebiama gose DAPK baria bare ororo. Torochi na abande ande ake abande baria bare strong nonya na ase ekiama kia ODM nabarabwo mbachi koiyerigwa ase ensemo ya zoning onye gechi gokorekana. Bono, you must know ng'a coalition parties and parties have become the same thing. Okay. The moment you sit down mo- mobe- motebe buna bono Azimio, rituko bara deposit that nini that coalition agreement Yes. and it's, it's normally pre or post election. Post, eh, ekero mwakorire Yes. obochori. Aha. So it has not been deposited. Eza koba deposited pre. Chipati chiri chionsi ipi we have to sit again and start talk about. Mochake gokwanera naki moche Tokwanera gosonia ng'a abanto. ing'o bono okoba Iga. ekero geke. Lakini gekoba post it means totige chikura chiraakwa tore mbarabwo bachorirwe tomanye goansa koria bono ng'a inchuo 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 tokore You know remember nominations twa ngo mambia togokora. Bono the next thing osa konyora bago deposit egento keria then we will go back to the drawing board again. Okay. But I God forbid ntora ntogenda iga agwo tosa kogenda eng'encho eye tore I think is better but if we go the Azimio way Yeah. I can tell you is better because zoning then in which case we are ODM igaa igaa tosa go zone In, which is the which is the Dominant party. party. The dominant party is ODM. Okay, neba na ODM. Rigereria ase ensemo ya Kakamega, omochando buna oyio noro osogete ase ekiama eke gia DAPK DAP, yes, yes. na ODM oroche buna bagendete kong'usanana Yes. na ning'o ogosoa gochia arai. Nonye niga iga nto mbire ororo iga iga abanto mbare ororo. Yeah. Ande ake torochi na omanyete aye buna omonyakerogo bwa ekiama kia ODM, nkorwanera ore buna ekiama kiao kenyore abanto abange, Of course. naende kenyore nonya ababunge abange, bagochi Yes. koa omorai bwensi, omobaro omonene, ekero agochi goetia nonya Namwe ebinto biaye. amang'ana aye ase ebunge. Bono torochi na zoning ende chiko ko- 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 koiye- kobaiyeria, ekiagera tokomanyereria, Tegotoiyeria. togochi koenda gochi motwe buna Azimio, nabo egoika gati ebagekane, buna eserekari ya Jubilee kwarora, egaika aria ekabagekana gati gati, abande bakaenda gochia, na abande bakaenda gochia. Torochi ng'a nechikoumisa ase oria ogochia koba omorai bwensi. Ekero mokosoa into a coalition agreement, you must know the consequences. Onye tomaeti consequences chia ase egento okoenda, don't go there. Okay. We know intwe as ODM ntomaete consequences. So either nabo torabe to deposit that agreement gose to ebe ebe post election or before. Oigwe? So if it is before, we will now go the way you are saying. If it is post, we know who is who and who. More now people. come together, let us move together. Okay. Lakini rende, egento efear eyio ogotwara is real. It's Neroro. very, very real, yes. Neroro, naende nabo erachi koba affect motwe. The, no, mm. affect ye koro kutinda gotenga kuchia to affect. Because in Tuga and ODM we are the dominant party, we will dominate. We will dominate everything. And and I'm, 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 I'm very You good. are too sure. I will go and Eh, eh, negotiate. eh? I will negotiate for my people. And I'm sure Motegi Rawa- Nki ekogera ODM bare egekuba ng'a ninto dominant party until chikura chiahakirwe monyore result nari bono mogoteba na we are the dominant party ekiara abande mbarairi naye mbarabwo. Dominant in the sense that since 205 mpaka bono yaani intwe ntwanya gokina nonya nkorwa omwana omonto omonene bono gose intwe abagaka. Nabo oranyore mwakorire ebinto Eh, bobe, we all- abande bachire abayia Eh. ngosoa bare egetii. Yaya mbayo mbagotonyara ekero kinche gogotebia. Omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV mbuya mono kegima oenderete korigereria omoroberi bwe ekeumbu korwa aiga Ndizi TV. Nigo tore na Ondieki Kirosi, oyo nomonyakerogo bw'ekiama kia ODM Korwa ase ecounty ya Kisii togenderete gokwanera amang'ana ya nomination, inyora abwo ankio ngochia gotwara bare echikura chi bagochia goaka chinke chia nomination. Igo bono abwo mambia nario omoroberi oyio noigwete buna akoerera nabe yariganirie kegima. Eh, nentunde eye nigo bagochia gotumeka amang'ana a digital, mbaigochia kogenda na amasakara buna konye enareire gose mulolongo kogenda. Igo beroberire kegima. Nigo tagete twaende ase omotimoko omoke erio Bono tokoirana tomanye kogenderera ase entunda ya kabere. Inyora ng'a nabo okorika SMS yao onyetome gochia ase enamba eyio ere ase escreen yabo erinde tonyare gokwanera aria kwaboririe noe are iga iga ase estudio. Bono bono tiga toragende ase omotimoko omoke nkoirana tore. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ibere nomwaka o siasa, na abanasiasa nigo bagokwana eke na keria, na tori konyora ribaga ri'okoboria na kounenkia ekerenka ki'ogokwana igo. It can tell you how far ekiama giachire. Gotwara chicandidate mbuya nkaete goika bono iga nigo torabaroke na nigo batagete gochia gosoa nominations. Yes. Bono omoroberio bw'ekeungo nigo ogochia gokora ribaga rigiya ri'okoboria, korigereria, na kounenkia aria bagokwana chinsemo ao ao ase bagweta. Ekero omogabana aritayire, okorire egasi yaye engiya gose embe. And you see, what you do, nogotebia abanto what you are going to do for them. Kera rituko ria Jumatano na Jumamosi gochakera chinsa isato nenusu chia botuko, ase ogochia komerana nainche John Kebati, ase tokobaarigania abarai ao ao na komanya ebirengererio biabo ase okoreta amagenderero ime y'orogonko rwa Gusii na Kenya engima. Nagotebirie, ekero omosani akorangeirie, ekero omonto abwate abageni bwoye, agotebie ng'a inchuo nimbwate abageni, nabo okoenda obakwanie. Lakini tokoigwa ng'a abanto bakoiririata mw'ejirani yao ominyoke gochia oo, obwo bono teri tari engiya. Omoroberio bw'ekeumbu ase tokounenkia na komanya ekerenga. Peak Uniforms and Sports Centre nigo bakorosia na koonia chianga buna chi T-shirt, chia round neck, collar T-shirts, chisweta, chishati chi'emekono emieng'e ne chi'emekono emetambe, ebitambaa bi'okwarwa borere na ebi'ogotubwa omoito, chitracksuit, chipajama chi'okorarera, emepira y'enkoyo neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chie chisukuru ao ao. Naboigo ngokora bare embroidery, korosia bare chisweta, naboigo kobeka amariko ase chianga, gose labeling. Nigo bagotoka ase amagacho a Baraka Building, ime y'omochie o Kisii, eyio ere ang'e ne supermarket ya Shivling, gose omwakere esimi Ruth ase enamba enoti isano na ibere, ibere enoti, isato kianda, isano na isato isato, isano na emo enoti. Peak Uniforms and Sports Centre, eduka eyemo ase okonyora chiuniforms chionsi na ebinto bi'ogokorera chigosori. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Toiranire ase entunda ya kabere ase omoroberi oyo bw'ekeumbu, na buna nagotebia abwo ritang'ani, nigo tore nere Kerosio Ondieki, oyio nomonyakerogo bw'ekiama kia ODM ase ekaunti ya Kisii. Bono bono nabange bagendererete korika amabori abo gocha iga iga, igo ntagete koira ribaga eri nsome amabori make igo, erio tomanye nabirengererio ki obwate. Omobori ekiagera noyo are iga iga akoiraneria bweka omonyene. Narenge gogoteberera akorokwa Gideon, okogania kwaye engori na nomination egende buya ase enchera endonge. Ere nabo agoteba Sebedio bikono korwa Raganka nigo akobori naki oyotaraira gose oyotaraba ase otaragenda ase ekiama kende gionsi nache kwerera ekarokana tabwati imani na nomination ya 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 ODM. Ntobwate oyonde okorokwa na akobori na how many aspirants we have from Nyakoe ward. Nyakoe ward mbarenge bare ororo. Nyakoe. Aspirants korwa Nyakoe ward. Ase ekiama gia ODM. Nyakoe ward. Eh, nkaete na aba MC akobori bari batagete kobori korwanerera ekiama ekio yani etiketi ya ODM korwa ase ensemo ya Nyakoe. Eki nakio akoboria. Naboigo oyonde naraga igo okobori na eh, tararika rieta riaye iga akobuna inki gekoera obochori bwa bogiakumu botari gochia gokorekana. Bogiakumu tindamanya na ninki otari gochia gokorekana korende nabo okomoiraneria ase riborio erio. Ntagete orairanerie ayio abere togende amang'ana ande abere atato iga tomanye koirana naende ase amaborio. Eh, twasire Bogiakumu. Bogiakumu for example. Eh, inki gekoera? Bogiakumu eh, nomination yaye njarenge barenge abanto babere. Bagaikaransa igoro bakaigwana. Ekero baigwana baganchera oyomo achi achi koboria. Naende bagakwanani. Bono oroche egaki negenderere. Okay. Eyio tekoenderera ekero mbaigwananete. Igo nere Naende consensus consensus tware gokwana. nero remained to be the first one. Ehe. Yes. Okay. Nere nere tigati kobe. Oyo onde ogokwana oyo korwa ng'a Sebedeo Bikone, eh, ba- atabwati confidence in ODM or in which Eh, party. na nominations actually. Tagosoa rende eparty yaye ere yakaroche nere engiya. Goika. Lakini rende, Eh. nkomotebia inde naki, buna togocha gokora nominations mambia, goika ache anyore ng'a definitely ODM is the best, free and fair. Eh. Naende Naro oyio o Nyakoe. Oyo Oyio Nyakoe, oborigoro Nyakoe nambare Nyakoe, nkabara ororo the- contestants bakorwa ensemo. Nyakoe, as per yesterday, there were two. There were two contestants. Okay. Eh, we were trying to encourage them. Bacha amo. I don't know how far we have gone. But eh, eh, most likely ntwarenge twatete kobabeka amo buya egere bache amo tokwane ko bataigwane ende Momanye koenda ase Yes, we ogochorera. Lakini rende igo moraikere ng'a neyio goika mambi ekero tokoenda. Ero by the time nacha Eh. konye tindanyerigereri Okay. ndore how far konye nyachire. Eh, totaragenda ase amabori ande, buna omonto nare okorokwa Evans korwa Bonchari iga akobori na training ya agents yakorirwe concerning digital eyio ngwakwana abwo ritang'ani abwo ngwakwana ritang'ani eh, nere oyo okorokwa Evans korwa Bonchari eyio ngwanyekwanera abwo ritang'ani korende nabo okoirora onye taigeti konyenyora Training concerning yeah. training yasata chisa ikomi na emo yaera chisa isato na enusu twatomire abanto abwo bachire Chisemi chiabo. Yes. We have already trained them. All of them. Abanto twatrain almost 180. Abanto abange sana barenge. Ntwabatraini for a duration of about 5 hours. Okay. And I think but they were ready, bachire into the ground, so therefore we have no problem with that. Eh, naende Evans oyio nabo riswali rinde naki eh, ekero mokora obochori obwo oboke without branch officials knowing anything in their branches timaeti nkiamineti gokoboria ekero agoteba branch officials eh, concerning branch officials timaeti nkiarengereti koboria lakini nkaete nabo okomoeresa Nkiarengo about tebi- ni branch understand officials. what is asking. Eh, Eh, tondo chika inche mbora chairman. eh. Igo you meaning all my Ogo branch timbo officials kwa are not aware. Kero omonto is aware of nominations. Even members of the public are aware of nominations. Yeah. Inki branch officials batamanyire. They know. They are the only problem is igo barengerete ng'a babwenerete gokora ki? Koba involved. Yeah. Involvement yabo is very minimal. Okay. It is supposed to be administrative. Abantu bako carry out nominations na abantu ba National Elections Board. Nabo bakobeka security, nabo bakobeka the materials, nabo bako bako employ the clerks, Yeah. the arrows and the PROs, nabo bako employ the byose. Intwe gase yetu nokobarigereri as officials. Na koba oversight. Korora are they doing the right thing? Na inche I'm the spokesperson. Ebinto biria bionsi bagokora inche nkobirora naende inche nkobatebi nabatebi na with my member ntore na secretary general for example nere twakobera korwa mambia na abande mbare nkoe chairman ya Nyaribari Masabe chairman ya Monchari chairman, all these people are there. Egasi yabo is very we, they, we, we can't be involved in employing these people. It will be chaotic. Toro chinto abanto bakaga iga Yeah. ng'a bono kero sionde iga nkorikora abanto bare koroche barase kobori egasi yo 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 bare kwe. Abange. So naende abanto baria actually abanto barigete ekero bacha ase twarenge iga aria kwerenda Gipit ase twarenge koba koba train. Koba, eh, amaigi Eh, that is the first time nabarora nonya ninche inche. Naende we are, if you want these things to be credible the way we are doing now don't involve yourself. Don't. Don't involve at all. The moment you start involving yourself, and even those officials, muna bona intwe we are helping this, we are helping that. Abanto aba bakomanyete ng'a ini ng'o iga aria ase branch, they will come and hijack you. They will come and start saying, aki nkonye iga iga. And the moment you start, ote- ote kobakonya, that's your enemy number one. Elections are very emotive. Okay. That's why we have a distinction between National Elections Board na intwe aba bare bono intwe we are doing oversight. Okay. Yes. Eh, bono tobwate naende tokwanere eng'ana ya mwasiria omorwaneri oyomo korwa ase ekiama kia ODM okorokwa eh, Thomas Ontweka korwa Bombaba. Sadly. Yeah. Mobasokano Eh, Thomas- mobasokano ase Thomas engaki ya ensemo Ontweka. eyio agasiria obogima bwaye. Thomas Naki Ontweka. orakwanere eng'ana eye? Yeah. He is one of our strong members korwa Bombaba. Unfortunately, he was actually murdered. Okay. It was very sad. We received that uh, information with a lot of sadness. But rende our gubernatorial candidate Paul Simbarati na appointeti task force y'abanto gete yesterday bakogenda mpaka sobo bachie kobakondola one first of all to condole the family secondly kobaboria what's the way forward Okay. and thirdly how can we help them and I want to say here and now that that act which was done by very cowardly people Yes. is condemned. It stands so seriously condemned, and we ask the government agencies to move with speed and make sure that the people who committed that offense, heinous as it is, babwatu, and there, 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 there should be no stone, stone egotigarete turned. Okay. And it's a bad thing. If it is siasa, yakorete gento keri, I'm telling you that our people are stretching siasa too far. Siasa is a game ye so so kora inki ogoitera omonto onde. We hope investigations nchigenderete Oh, if that is it, Yeah. it is wrong. And I want to tell that family my condolences, my condolences on behalf of the party, on behalf of my my team leader Paul Simbarati, ne running mate yaye na bantu bande, that we condemn that thing and we wish them that Nyasaye abe nabarabwo. Okay. Engaki eye iga yobokendu obobe kabisa, naende we are going to make sure that we are with them in this hour of need. Okay. Lakini rende, abanto baria twatomete gochia ororo, let them take the charge of that, eki bagocha gototebia. Yeah. Kende anyore time again inse gocha iga nabo ngoteba ng'a this is what we done. And that's our member, and we are going to be very serious about how we are going to deal with that family Okay. and work with them. Eh, abanto b'ensemo eyio mbaboreti naende ake mosukie obochori bw'ensemo eyio bwa nominations bosio. Yes. Inki motaconsiderete ke consider Obochori bwe bw'ense eyio mboigokorwa. Yaya. Mwabekire ensemo. Ntobegete ensemo, ekora mbabere barenge, ere ere noyo na omosubati onde orenge ororo okorokwa Beatrice, nabwo boka barenge. So bono ekero asirete omosubati oyo nere otigarete. Lakini rende bono omanyete goika toramanye efamiri ero nki egothink about, Okay. toikaranse nabarobwo nonye Beatrice na Beatrice, toigwane, we move together as one thing. Okay. Remember, a party is like a club. Okay. Igo aba members baye baye aba intwe tora, we really need to be together with that family. It's okay, na intwe buna Ndizi TV tokorwa eh, ching'ora eng'ora yaito gochia ase eamate eyio yamosiretie omorwanire bw'ekerogo ekio bwa MCA ensemo ya Bombaba. Yeah. Mbuya mono, to- tokorwa ase eng'ana eyio eh, emeroberio ya security eh, ase nominations chiamotuko amaega aetire chia ODM chiabeire chikoba nechiburaburu chitari nke. Korutana amagena, gotebana eke na eke, buna chigo nomination chinde chionsi. Emeroberi ki mobegete aa gochakera abwo ankio korwa chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chingaki eba mogochia koraria amatokeo erio korora buna buraburu buna echi nchiri gocha ororo, gose banto goaccusani, gose onde otokire ng'a nkoenana nakare chibesa, emeroberi ki ero? Emeroberi tai taigoasera mambia, nkorwa igoro. Igoro buna twabwate emeeting yesterday ya aspirants, igo twabwate twabwate abasigari ishirini. Ba- Bakabatebia bakambora naki abasigari bakoba abange kobua chiaspirant. Nkabatebia we are not compromising on security. Okay. Security yaito is going to be tight. So every polling station we are, we are putting in five. Five police officers. Okay. So onye aye gogocha koreta eburuburu banya five mbare iga aria. Yeah. Apart from naende ntobwate omanyete chiyouth chiaito, nachirochio chikorete chia ODM nabarobwo omanyete the youth wing ya ODM is almost the security wing also. Nabarobwo mbaroro lakini mbaigo interfere. Bono abanto baigete abasikari five. Tokomanya korwa tokabeka abasi igo all those polling stations they are 185 times five bono abanto mbare koigwa abwo tobwate. Omanye korwa onyore ng'a kera chi yaani tobwate chigari gose ikomi, chibwate abasikari twenty chikonya gopatrol goeta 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 goeta. We are not. compromising on security. In fact, security is one of the things kiare koera our nominations chia abachimbe. Chiasareka. Because mogendererete omonto o notice ng'a iga aria, tindi kobua. Ominyoke obuse bwerende etebe, Ogende. otama tebe eywo onde taiyo. Bwata ase kong'usa egacheti eria orore. Totema gaki, monto nobody should chigacha chiri naende they are very delicate, onye ata eyemo is very expensive, you have to you will buy it apart from the fact that you will have committed an electoral Eye offense. obwenerete kobwatwa. That's an electoral offense. So we are very serious. Ebinto ebi nebinto bire rahisi aye, tiga chikura chiaku iga aria, orore abanto mbare bagwanchete. Eh, kwa kwaorokirie a lot of toratebe ng'a okwegena ase Machimasi. emeroberi mwabekire but Yes. until chikura echi chiakirwe abwo ankio nari togocha koenda ki naki ODM eye mogoteba ning'ao okobueria ritang'ani. Bono naki mweroberetie twakorire nomination naki mweroberetie gochia kobeka chinguru ekiama kia ODM naboigo ekorwania ebiama ebi binde kesiasa rende toratebe ng'a konyora abanto abange erio Morore na mwanyore ebirogo ebinge ase orogongo rwa Gusii nonya ecounty ya Kisii. Ritang'ani tiangotebia, gwatebire nabekire a lot of okwegena. Okwegena ninyegenete naende eparty yaito neyegenete korwa igoro mpaka nse. Omanyete ODM is the only party ebwate estructure korwa igoro mpaka nse. Korwa eparty leader otirimboke gocha oche county, orwe county oche sub county, orwe sub county oche ward, orwe ward mpaka epolling station. Intwe ntobwate abanto Bare 60 60 konye omanye komenta bono another another 20 eh, disabled bono we are 77 so ah, that polling station korugora yani korwa party leader According to you koreng'ana buna aye bono buna iga omonyakerogo buna omonyakerogo nkonyebekera bw'ekiama. chinka nkonyebekera chinka chinka sana ere Azimio nkobwere Raila Odinga will be the next president Raila Odinga ochire ase ballot Yes. chintunde chinyinge eye toratebe na eyakane eria eria omoerio toratebe yes Inki akorire bono kere tofauti kobua emiaka eyende by ekeragerete? the way omanyete ekero Naende bono gokwana nario toratebe na o miaka yachire. tiga ngotebie Yeah. Raila Odinga noroche egento eke togenderete gokora iga iga nere ogerete. Many TV stations abanto ba- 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 babwate a lot of freedom abanto babwate freedom koroka epresident e drunkard you you you've heard that eh omonto you've heard that eh omonto akoraba epresident omonto akorama Raila omonto akora Ruto omonyene are in the in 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 government naende ago criticize that oria Raila Odinga omaete oria Raila Odinga omaete chinguru echio chionsi pi there is a lot of freedom there is a lot of laws the, the, the constitution of Kenya is Raila Odinga BBI barwania BBI omaete most people do not understand that BBI mm. Basa ku understand what was in BBI it was all about uh, uh, common person it was all about bringing uh, resources to our people And the person who has been fighting passionately Yeah. for omwananchi nonye mbono iga buna are iga no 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 the 10 the 10 eh, the 10 eh, nini he has, he has given the 10 points He's talking Baba care. He's talking about the, the, the these people baria baba banse kabisa. Eh, he's, he's talking about uh, the tax the, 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 the tax holiday. He's talking about the youth. He's talking about Ebinto bia abananchi, gento nki yakwarete around there. Tiga this idle talk of, um, of Kenya Kwanza bagoteba ng'a ng'a these people what they are trying to do is uh, to create the positions. What positions? If you create a prime minister, one position, that's one position for one person. In fact, abantu they should not be hoodwinked by saying ng'a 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 uh, BBI was about uh, creating many positions. Lakini chi position What of course about tulochichio. the issue of bringing eh, nini from 15% to 35% chibesa echiga right, right now ki- kisito ba 12 billion it will go to around 25 30 billion Ebi negati ebinto biria ebiya ogoteba ase You know, ogokini okay. chibesa gochirora lakini ase Wa- okomenta ekebeke- ebirogo ebi- ng'ekebeke mongo tu. ase okomenta ebirogo ebinde torochi na ewage bill ngochikomentera already ase bono iga tobwate take an example yes Ebirogo bira bigocha totebe let's give them a big big ones. Prime Minister, isn't it? Yeah. The two deputy Two prime deputy prime ministers, ministers. isn't it? And leader of, leader of opposition. opposition. No, but 5 million each. Kero mutaka kana 5 million. You are Ase omwaki bono buna obogima bwakinire iga aye torochi John. Eh, Tiga toba realistic. yes. Tobae 5 million. These are 5 Ntobwate ntobwate mpaka chiofisi chiabo. Eh. Ntobwate mpaka chigari chiabo. Ase Tobae bakonywa Okay, kera tobae egento 10 million. bagokora. Tobae 10 million. Tari barabwo boka abo omanyete ne chiposition twatebire gose nisato Yes. chinye. Lakini gochia magega mbabwate abanto baria bakobakorera emeremo chinka chiabo security oroche oyomo mpaka bono iga akoegwa abasikari goetania mia mbili abwo tari abanto abande chibesa echio Chibesa tobeke ng'o chibesa ere torabe kaya chibesa. Tobeke 200 million gose 300 million. One of them 300 million, sindio? Times times eh, 5 echire Five years. Ne chibesa chinyinge. irenga Ne chibesa chinyinge. It's 1.5 Ase omokenya bono It's noroche obogima 1.5 noroche buna billion. obogima bokimete. Eh? It's 1.5 billion. Ekitebe Bono besa jana nke, ngote. etebe besa- The ase omokenya president has said oumete. this. Kenya loses 2 billion every day. Which is not a good thing. Yes, Ekitebe gento kiya. Which is a, a very bad thing. Yes. And Raila is going to stop Naende it. to- tomente. Raila is going to stop it. Naende tomanye komenta chibesa echi chinde igoro chibilioni echi chinde Autiana chinde. bate- Abuna ase omokenya. Noroche bono iga egasi yokorogera obwoyo mbwakine noe babo ba- babo subsidize amaguta aborete kira egento mborete. Naende tomanye komenta chibesa echi naki oroche aye. I'm telling you. Mbabwati e- epoint bagokwana. Raila is saying this. Eh? He will stop this 2 billion. He will stop to 2 billion Yes. daily. He knows who is stealing, where it's still, it is being stolen. So 2 billion times 30, naende a month they will spend less than 1 billion. Do you think BBI So, so I'm telling you, Yeah. what I'm trying to tell you, there are some other arguments mm water. There are some other arguments, chiri just political. The chiri utopian. Some arguments, chiko abroad just to please the people. Yes. Lakini when you are trying to look at the economy of the country seriously, Yeah. and what impact, like, eh, ndomana kwere nekerarete, eke BBI, or what Raila will mean to this country, I will tell you that we'll save a lot. We will even make more money. We will be a first world country. And by the way, since Raila babeteno yone na Kibaki, Yeah. na Uhuru has come and he has continued with that legacy of Raila and Kibaki. Yes. And then they had a handshake. No, I don't know what you're Bono roche ekigambero. Eh, No, okay. in Eh, baranchiro, fact, yes. these things have been done because of the handshake. And these people Abantu can bari do bagoteba- far much better. Abanto bari bagoteba ne handshake nero yakinirie obogima. Yes, obogima hao. Obogima na chibesa chinyinge chigatumika ase BBI, echi chigo popularize BBI kogenda Eh, ah, eh, goeta, siasa. nebinto binde Eh, ebinge. isa- lakini Ase nakuona ebirengererio ki biao. bono iga. Ase ebirengererio biao. Ah, bono iga tiankoboria. Kwaigu nona ababunge korwa ase ensemo ya Kenya kwanza bagoteba ng'a mbatagete investigations ekorwe chibesa echi accountable ng'a echiaruete echi chiairete BBI Bantu bari they do not have moral authority. They are thieves actually, most of them. They But- have, but what they, the point they, in they, it- are- they have no moral authority. Gokwana bari. Lakini this side ya ya handshake ni nkwere bonchari gaiga. Origeri chibari chia rosiku chibara chibara chibara. No mbono mate, you know, nyamataro Eh? Nyamataro sa iga. Paka suneka. Within a short time ngoja tore tore. The under change iga. Under change, there is no under change in Kenya. This under change which we are going to have here in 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 Igama the junction will be the only one in East and Central Africa brought here in Kisii. Ntora chinse chino bana goche tore na Lakini, aye, torochi bono, torochi But I'm kaki. telling you these governments have worked. Onye with that money twakorire ebio. Yes. Onye ndi chibesa chitatumika totebe bobe. Eh. Tango ntokorete even better. Of course. And that's what we are saying. Raila is for that. Raila will use the money of this country prudently, and it is going to save the mwananchi. Raila oitirobote. Raila no mugako makutuma ite. Oitirobote. So onye okwarete gasieri bakabe kama the bypass chiri chose oroche Nairobi ali boss chose. When he is going to be president, we'll go even to Kisumu. Okay. Go even here where we are. These people, Raila Odinga will do wonders. Abanto ngoteba bare muna ande ake nabwenerete gotigera abanto abasae bakeigo aina ya bagoteba. Tiga tochete tokwanere ase eng'ana yo okomochora omokonyi aye. Tobwate Martha Karua ochete. Oyio osarie sawa Peter Kenneth naro, Kalonzo naro. Ase aye ebirengererio biao ng'oruche obwenerete koba omokonyi bwo Raila Odinga. I am an advocate Yeah. of the High Court of Kenya and a constitutional expert. A running mate is the prerogative of the president Okay. or the governor. Let him decide. I do not think we have any more like me. Lakini Moral nobwate authority. opinion yao orarigereria otebe na Ng'a nori osinori. Eh. Ritang'ani, manya ng'a nokwana ng'a neri osinori, it's not binding. It is that particular person. Nere ogote. That's why Mate Kalonzo is an advocate and a senior counsel. Na ajete gotaka gokwana egento ekia akanyoriwu. No manyete ng'a you are supposed to know these things. Omonto ogochore running mate is the president himself. And the president is not in a hurry. Lakini rende, osa kuriga, ekero gocha korigereria, okorigereria buya, he is likely to get a running mate from the Mount Kenya region. And esa koma buya. Mono ebinto biakorwanera mono. He needs to get a, a running mate for a minority. From that region, but a minority. Could be a woman. Woman igo already Woman, wate- yeah. igo Eh, already na- bera be watebire. woman, they are there. There are many. Eh, there are Lakini many. ase bori baraze ase Azimio. Omanyete bono tagochi gochora omonto korwa isiko ya Azimio. Pero bono iga aratebe ng'a gwaigure otagete, takobe nki But atabe. waiguru waiguru tara tara Gose atebe Ngilu. Nabo atebe Ngilu. Ngilu mboka igo tararuma tararu tararu ase omorima. Ese nere iya, lakini what I'm trying to tell you, minority. Eritang'ani totebe arusia Naende nkorigereria tore nki okoreta emesa. Ee. Naende eria kabere, nabo eratoke ng'a ing'o obwate chances of going to be president in future. Naende nabo eratoke, inki abanto baria baria bakorete ki? Batagete. But bottom line, nere obwate richiko, ere omonyene bweka. Ase richiko, the person to appoint a running mate is the presidential candidate only. Bweka. Yes. Lakini rende nabo moramokonye, ntotwara kwerende handshake, ntwakora ki ebinto ebi binde. Those are other considerations. But the main consideration is that the person who is supposed to do that is the presidential candidate only. Bweka. Yes. Nabo bande, we are actually busy bodies. Ase eng'encho rende nto ekiara ngetorengete ekiagera bari Speculators. intwe na abakenya Togocha gospeculate. naende goika tokwanere Ande geto keep igoro yabo. busy. Yeah. Yeah. Mbare bagoteba na omorai bwa ense etabwenereti go goteba omonto ekero agosoka ekero arwa ng'a oyo nere nkoa okoboko gose noyo gose nkere osi ntagete ate agenderere gose abwatere ase naikiri gochia aa. Ebirengererio biabo mbire bikobwatekana na eng'ana eye. Omorai bwa ense nonya na omorai bwa ecounty abwate chinguru chinene kabisa goteba ng'a succession ekoba yaani they can manage this succession. Nabo akomanage. Bono Uhuru Kenyatta he has done the right thing, he has said my person ngotigera is Raila Amolo Odinga, naende the way we are going to do it is this way, I am in Azimio, my blood, my body, everything. Yonsi buna He has insisted. And he has a right. He is, there's nothing illegal about it. He is completely in a constitutional, illegal, he are legal kabisa, and atenire ase obomaene bore. Ara notaka noyo. Naende omanyete omonto ekabira oria, akorika hasara sana. Eh? Gakogwa, gakogwera nori pi gochia aria. Gose gagoeta, gagoeta buya kabisa. Lakini elegacy yaye ya live on now. The legacy, because bono abanto abwo noroche, konye they have been working together. Raila is just a advisor ya oria. Na oyo gagocha koba epresident, Raila gakoba epresident, oria abe advisor yaye. So, they will continue with that omotindo oyio. Ase- Naende the benefit, abanto bagocha benefit, nintwe abakenya. Lakini omanyete tiangotebia igoro ya abakenya, abakenya inche inche maete abakenya naende nakora esiasa, Ase ke- omogima. gese inde omwana bakenya na mbaigo embrace change. They don't want change. They don't want new things. Abataete status quo. Status quo means Batigare aria ase bare. yaenderere buna ere iga botambe mbataete gento kia ogochange. Lakini if we can embrace change, I'm telling you this country will be the first one. But in spite of all those, David, the speaker and igo, bado we are doing very, very, very well. Yes. Nkwaroche ekero baba buna omoroka Raila Odinga achiete ensemo ya Uasin Gishu amang'ana chisegi ebinto buna bigendererete gekorutana amagena nonya omokonyi bwa omorai bwense narenge Kondele ekero egotebeka narutete amagena ekero arenge ororo nekero achete Embakasi igaa Nairobi Embakasi East naro amagena narutetwe na ebinto binga buna ebio. Nki gekogera according to oyio kwaroche ng'a abanto baengererete gokwana eng'ana eye ase ensemo ya Ruto aro mba mbakwanereti boigo. Ekiagera naro naro ne chisegi gose ne chiburaburu echi chitatakeiri. Yangotebi. In the first place twaeteire ebinto ekabere ebio. Ng'a omonto ngocha are seita twanse koruteria amagena gochia ase endege that is primitive. We, we, you know we have overlived that. Omonto nki atokorere? Omonto ogocha goteba ng'a bottoms up. Omonto ngocha are gose ng'a ng'a form ni bottoms up. Sijui nini nini ebinto biria bakwana omanyete inche timanyeti omanyete inche nomonto okwerera. Bono inki Tokobategerera, tokobategerera. Ebiagokwana. Ache igaa Kisii. Mokire, momokwane eke, naende let me think, ong'ete, give me one minute ngotebi about James Orengo. James Orengo, nere ogerete nkaba kwerende omonyesiasa. James Orengo abwate egento ekorwa ng'a mageuzi, are gocha town iga iga. Abasigari bamotebia James Orengo, agoteba ng'a ngocha gocha ande Kisii, omonto oyomo manya, bare gocha nabo abande Ritu, na abanto bande bagocha iga iga. Bamanya korwa bateba ng'a ngocha bare, Epolice station yamanya gosokigwa yonsi pi. For so James Orengo knows about it. Iga agocha kwebisa orine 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 enyange Ocha. ocha na ocha nonya na amagoro agocha korwa mwena agocha buna buna omonto otindete oete ase ase abasigari osioka kararia estadium. The moment baigwa ng'a James Orengo nare, abasigari baansa koruta chi you you know the Chi tear tear gas, gas, nainche nabo nakabeire bono twarenge na Orengo rende. Eh. Obaruta chi tear gas we become heroes, twabwatwa twairwa epolice station and we become heroes. Now suppose James Orengo comes, mm? James ngocha are Kisii, ache ne nache ne egari engani naki nonye ne ehama, onde tagenda oo. Basigari mbachio, bamoassume, Nomotiga. inki arakore? Kende nke. There's nothing. So Yeah. these people, they are the ones who created hero. The same thing, omonto agocha ne ne echopa yaye, ache ko ko land in Kisii, tomanye koimokia amang'ana tomanye komoaka, that is stupidity. That Lakini is rigereria primitive. We ekero cannot do that. omorai bw'ekiama kia ODM achete ekaunti ya Nyamira nabo igo agacha gaki ekaunti ya Kisii. Nkwaroche abasae mbare bagotebekana Bakogorwa na gokwana amang'ana buna ayio tarorekanete, mpaka bagacha chibarara chigacha gokwanwa oo, mpaka iga ase ecounty ya Kisii. Ande gaki ngotebekana ere buna abasae, nko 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 nkorigigwa bare, baakanwe chibesa erinde basomere abanto bande. Eki naki togokana naki, we don't want such things. Tiga omonto ache atebe amang'ana aye agende. Tiga omonto ache akwane ebinto biaye biria are gokwana bionsi ebi, naende momoe, kwanza momobwate komoroseria nonya echae momoe, anywe, moikaranse nere, agende. Rituko totagete rirorio obe serious, is the day ogoaka ekura. That is the day we want you to go. Oake ekura rirorio serious rimo aria, okanie omonto oria, omokanie using your vote. Not kogerera omonto, not gwata chigari chia omonto, that is very primitive. Inche naende buna nsomete ere let me tell you, as a senior lawyer, I will not advocate abanto baase korwania abanto bande. No, it will not. Bono bono no nkorora ore nonya na amatanga goeta ngete kwarorire nonya na amatanga, omonto agocha na abanto abange, oike ase amatanga, otenenie oria onde ogokwana. Oteneneri oria onde ogokwana na takwana gose yaani chinchera chiogotumeka ebinto buna ebio. Bono oroche obochori obo bwasire goika ang'e. Ring'ana riao ri'omorembe gochia ase omogusii naboigo abanto ba ODM na onde bwensi nonya na aba UDA ase orogongo rwa Gusii agima na Kenya egima. Mbuya mono. Ase ase egento eki ring'ana riria gwantebia ngokwana ri'omweri ase siasa to everybody noba UDA noba ODM DAP nini we want politics issue based politics issue based politics secondly we do not want to we want peace we want everybody to, to, to be secure and twake chikura chiomorembe naende abagusii Toche amo tobe egento ekemo. We want to be egento eke why egento ekemo? Ekero tore egento ekemo, we will achieve more. Monto taiyo orache gotosu gotonyegeria iga. We will achieve more, do more, and we will make Kisii great again. Okay. Yes. Eng'ana yao y'omweri gochia ase igoro yo nomination ya mambia. Kera ndoche chinsa chiaito chiaerire, eh, producer yane James agontebia chinsa chiaerire. Igoro ya ankio, Omoroberi bwensi bw'ogokora nomination rituko rigima, inki obwate ng'a naki oratebie igo origeretie ekamera otebie baria bagocha gwa abaaki chikura, naboigo baria bagochi goakerwa chikura, na baria bagochi kobuu, inki nabarobwo Yes. okobatebia? Ase baria bagochi goaka chikura mambia, nabwo bare most important, Yes. abanto bane ba ODM. I do not expect another person gocha ororo. Abanto aba bane ba ODM, komoranche, mambia boka peacefully, Genda this time kura chinchio chikoibu masakara takaye aria mokobeka chi ballot boxes ime igo ogwaka ekura digitally kindly igo kore peaceful kore organized genda into the polling station aka ekura yao maintain peace kwania omonto omino onde kwaumera nchera tobe egento ekemo. Eria kabere baria bagochi kobuu Komoranche abanto ba ODM mogochi kobua egento eng'ombe eye nengima kwanza, eng'ombe eye nengima ntoranyeita korwa ore aria ase Raila Odinga toche koyekora Goika nsa. togocha gocha goika iga iga ya- ya- ya Paul Simbarati twararire tekoera. Yes. Ase enyomba ya Raila Odinga na Paul Simbarati there are many rooms. Kera omonto arasoe. Kera omonto arasoe. Tiakonya kominyoka naye bono gwachire okara aria mara totagete koigwera onde igoro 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 gose naki inchuo toikaranse amo ekero kwabuirwe. Yes. Tiga togambe buna amo toikaranse egere tokorere egasi amo naende egento ntaete goteba kia omoerio gaki omonto ominto John, Paul Simbarati our our candidate is a very accommodative person. Yeah. Is a person ogotegererana ogotegererana na abanto bande. Naende na omonto obwate interest ya omogusii at heart. Namosomire. Namanyire ebinto agokwana buna ebinto ki arosie chifactory arente chigasi chinyinge. Abanto baria bare bagendete gokora egasi taikobakuna, they will continue, we will work with them and we will make sure that Kisii remains great with those people. Okay. So for that reason I support Paul Simbarati. Okay. Thank you. Mbuya mono kegima omwancho omorigereria bw'egetiseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV. Bono bono buna ere botambe rero rituko Jumatano buna nagotebia na omogeni oito Kerosi Ondieki nigo aika iga iga twakwanire amange kobwatekana na obochori gose nominations chia ankio echigochi gokorekana. Bono bono ntaete koira ribaga eri gogwakera ng'a mbuya mono ase okorigereria omoroberi oyo bw'ekeumbu naende nabo togocha gokora iga rituko ria Jumamosi chinsa isato na enusu chia botuko Erio tokwanere amang'ana amange, chingaki echi nabo okonyora obochori oboke bwaerire, erinde tomanye ng'a ng'ai torochie koruga iga bono iga. Igo titokora ribaga eri gogoakera ng'a mbuya mono ase okoira ribaga riao korigereria, inyora ng'a Ndizi TV negeteseni giakinire bwango kegima, nabo okoenda ase emetandao yaito ya Facebook na YouTube osubscribe buna Ndizi TV News. Ekero gwaikire abwo, nigo okonyora ng'a Ndizi TV, abarari ba Ndizi TV nigo okobarora igoro aria, erinde onyare gosubscribe ororo. Ngaki ende yonsi twabekire emeroberi live, naboigo eria ende etokobeka erecorded kwanyara konyerora chingaki chionsi. Chingaki echi chiobochori nigo twerobeiri kegima, erio korora buna amang'ana onsi pi agokorekana ime y'ecounty ya Kisii, Kenya naboigo ense engima, ngokomanyia tore. Igo bono, Mbuya mono kegima ase okoira ribaga riao. Oria orenge magega y'emitambo korigereria ng'a chibicha echi chiagocheire iga abwo, nigo akorokwa Omosae James, namwakire nere mbuya mono ase ogotenena naintwe naboigo korora buna twachire asore naboigo kwarorire aya. Naboigo efundi wa mitambo Nyamete Hesbon nere twamwakeire ng'a mbuya mono. Bono bono goika chingaki chinde nigo ntaete koira ribaga rigogoakera ng'a mbuya mono. Inyora mambia chinsa ikomi na ibere chia mambia igo okoumerana na Sarah Nyarangi Ontita naboigo Brighton Makori ase omoroberio bw'ensakia, naro bw'emanyia amange eri igoro yaria agenderete ase orogongo rwa Gusii. Bono bono mbuya mono ekegima goika naende chingaki chinde inche nigo nkorokwa John Kebati.